Got any problems with gays? Hey, no, I know somebody who's gay and black. Oh, that's a Kali mid Gwen top. I could just poke her right now. Should I BM right now? What? Should I kill her right now? Yeah, just fucking auto attack her. She can't do shit. Ha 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 ha